El pretérito. Hoy vamos a hablar sobre más verbos irregulares. Noten que los verbos irregulares no tienen acentos escritos en el pretérito. El grupo UV. Andar. Andar es sinónimo de caminar, to walk, o se puede usar como, por ejemplo, andar en bicicleta, to ride a bike. Okay. Y es irregular. Anduve, anduviste, anduvo, anduvimos, anduvisteis, anduvieron. Es irregular. Estar, to be. Estuve, estuviste, estuvo, estuvimos, estuvisteis, estuvieron. Tener, to have. Tuve, tuviste, tuvo, tuvimos, tuvisteis, tuvieron. Vamos a practicar. Yo en el parque anoche con el verbo andar. Anduve. Ustedes en bicicleta el otro día con el verbo andar. Anduvieron. Mi papá que preparar la cena con el verbo tener. Tuvo. Yo no tiempo de hacer toda la tarea anoche con el verbo tener. Tuve. Nosotros en el restaurante ese día con el verbo estar. Estuvimos. Lola no en la escuela el martes con el verbo estar. Estuvo. Otro grupo, el grupo U. El verbo poder, to be able or can. Pude, pudiste, pudo, pudimos, pudisteis, pudieron. Poner o ponerse, to put or to put on oneself. Me puse, te pusiste, se puso, nos pusimos, os pusisteis, se pusieron. Saber, to know. In the preterite, it means to find out. Supe, supiste, supo, supimos, supisteis, supieron. A practicar. Por fin yo salir de la escuela a tiempo, con el verbo poder. Pude. Tú intentaste cruzar el río en kayak, pero no, con el verbo poder. Pudiste. Los estudiantes, los libros debajo del pupitre antes del examencito ayer. Pusieron. Ana, perfume antes de salir con su novio anoche, con el verbo ponerse. Se puso. Es un verbo reflexivo. It's a reflexive verb. She's putting the perfume on herself. So we put that se there to make it reflexive that she's doing it to herself. Se puso perfume. She put perfume on. She put it on herself. Ayer tú que la fiesta iba a ser este sábado, con el verbo saber. Supiste. You found out. Antonio nunca la verdad, con el verbo saber. Supo. He never found out the truth. El grupo I, otro grupo. El verbo hacer, to do o to make. Hice, hiciste, hizo. Tiene un cambio ortográfico. Hizo also has a spelling change. The C changes to a Z to keep the sound the same, para mantener el sonido. Hicimos, hicisteis, hicieron. Querer, to want. Quise, quisiste, quiso,
quisimos, quisisteis, quisieron. Venir, to come. Vine, viniste, vino, vinimos, vinisteis, vinieron. A practicar. Andrés y Santi, la tarea el sábado pasado, con el verbo hacer. Hicieron. Armando una caminata en el bosque cerca del río, con el verbo hacer. Hizo, con Z, cambio ortográfico, it has a spelling change. Clara y yo meter un gol en el partido, con el verbo querer. Quisimos. Yo no nadar en el río, con el verbo querer. Quise. Ustedes al partido de fútbol el viernes pasado, con el verbo venir. Vinieron. Ella a mi casa una vez, con el verbo venir. Vino. El grupo J. Decir, to say o to tell. Dije, dijiste, dijo, dijimos, dijisteis, dijeron. Tiene un cambio ortográfico. This one also has a spelling change. There's no I after the J. It's just dijeron. Traer, to bring. Traje, trajiste, trajo, trajimos, trajisteis, trajeron. Another spelling change. There is no I after the J. Trajeron. Conducir, to drive. Conduje, condujiste, condujo, condujimos, condujisteis, condujeron. No I after the J. A practicar. Nosotros, gracias, después de recibir unos regalos, con el verbo decir. Dijimos. Ellos me, la respuesta, con el verbo decir. Dijeron. El mesero nos, la comida que pedimos. Trajo. Marisol y Angélica me, flores para mi cumpleaños, con el verbo traer. Trajeron. Mis hermanos, una camioneta, con el verbo conducir. Condujeron. Yo, mucho este verano, con el verbo conducir. Conduje. Y noten que los verbos irregulares no tienen acentos escritos en el pretérito. None of these irregular verbs have written accent marks in the preterite tense.